Yes, I'm on my way. So hard. Taeao manuia i le faafofoga mai a le paia o si o tatou atunuu, mai lava i ona tupu ma ona ee, ia seia oo atu lava i ona fatu le gaee. Matou faatalofa atu i le tulaga aloaia i le faafofoga maimoa mai o si o tatou atunuu. Tapuaia ia faiva o lo tatou atunuu aemaise o le Malo, ia e pei foi ona i ai faiva tofia o lenei aso. Matou faatalofa atu i le agaga maualalo, e i o le afifio atu o le paia o le Komiti ua maua foi le avanoa ma paia o le Aiga Tusitala e faapena ona faasoa i lenei taeao i se tasi o polokalame taua a le tatou Malo. Ia, o paia o Samoa mai mauga tetele seia oo i ona mauga iti, matou manatu ia ua taoto lava, taoto lava i taotoga i sa i le tulaga maualuga, ia aemaise ia o paia faale-atunuu, paia faale-Malo, ia ae pale ai fuga o Aatasi, ia aua paia faatalalelei. Ia, matou faatalofa atu foi i le paia o le tatou Komiti, le afio mai o lau Afioga i le Taitai o le Ekalesia Katoliko, lau Afioga i le Arkiepikopo Mosese. Faatalofa atu foi i lau Afioga Leilua, ia e faapea foi le Susuga i Papalii, ia faatalofa atu foi ia Victoria, ia o sui ia o le tatou Komiti i le faafofoga mai a si o tatou atunuu. Ae matou amatamea ia, saunoa foi lea o paia o le tatou Komiti i le faataua a le Malo ia, i lenei galuega ma le polokalame taua. E silafia e le atunuu, o le Komiti lenei ua tofia aloaia e le Afioga i le Palemia ma le Kapeneta ina ia o latou silasila ma iloilo tupetoa ia talosaga uma mo o le faapena ona lautogia mo le tuuina atu po o le faaeaina atu i ai o pine ma faailoga taualoa a Samoa po o Honours and Awards a si o tatou atunuu. Masalo e manatua e si o tatou atunuu ia o le lona fitu lenei o sauniga o lea ua tapenaina e le tatou Malo i le tausaga lenei 2026 e atoa i ai le 64 tausaga o le Malo Tutoatasi o si o tatou atunuu. Ma o se tasi lenei o polokalame tu ua faatulaga mo le faamanatuina o lo tatou tutoatasi i lenei tausaga. Ma ua tofia ai e le Afioga i le Palemia ma le Kapeneta, ia e le afifio atu o sui o le tatou Komiti, le afio atu le Afioga i le Arkiepikopo ia Mosese, ia e fai ma sui o le tulaga i tatou Ekalesia i totonu o le atunuu, afio atu foi le Afioga ia Leilua, Ia, e le gata o se tamalii, ia o se tamaitai iloga foi i le tulaga fai pisinisi, ia aemaise ia o le va feagai ai ma Faalapotopotoga Tumaoti. Susu atu foi le Susuga ia Papalii, ia e fai ma sui o alii ma faipule aemaise o le atunuu. Ia o i latou ia o lo o taoto i totonu o le Tulafono i le 1993 o Tulafono o Tulaga Taualoa ma Pine Taualoa a Samoa, ia faapea ai foi ma ona teuteuga i le 2019 ua toe faatino ai teuteuga o le tatou Tulafono lenei. Ia, faapena foi le Susuga Victoria Faimasui o le Matagaluega o Tina ma Tamaitai. E i ai foi i totonu ma le Matagaluega o Tupe, ia, o totonu o lenei Komiti, ma o i latou ia, ia, e latou te faatinoa uma lava le galuega mo le tapa, ia, o suafa o i latou ua niuali le latou tautua, ia, po ua iloga le latou tautua e le gata i le tautua i faatufugaga ma faiva eseese i totonu o le atunuu e tautua ai le atunuu i so o se matata. Ia, e faapena foi i le va i fafo i le tauleleia, ia, ma le niuali ai o le atunuu, ia, i vaega eseese e pei ona i ai le tautua, ia, ma maualuga ai le suafa pele o si o tatou atunuu po o le igoa pele o Samoa i la latou tautua. O le agaga lena i le faafofoga mai o si o tatou atunuu. Ia, lea foi la e tou te silasila mai, ia, o le a faagasolo le talanoaga. Saunoa foi le Afioga i le Epikopo i le taua foi o le sao o le Ekalesia, ia, i le faatinoga o atinae eseese, ia, aemaise o le tautuaina o si o tatou atunuu, ia, i le upu faamalosiau, ia, aemaise o le itu faaleagaga, ia, e pei ona o le a saunoa i ai le Afioga i le Archiepiscopo. Saunoa foi le lua i le tulaga o sao o tamaitai ma tulaga faapisinisi, ia, e faapena foi le saunoaga a Papalii i le tulaga o le sao o alii ma faipule, ia, mo le tausia o le filemu, ia, aemaise o le auaunaga i le atunuu, ia, ma so maua foi tala ma Victoria tulaga i vaega tupito o le tatou galuega. Ia, saunoa ia lau Afioga i le Epikopo. Faafetai mo le avanoa. Ia, faatulou Samoa i le tou silasila mai mo lenei pono o le aso. Ia, o lou igoa o Mosese Vitolio Tui. Ia, fai ma sui o Ekalesia e fia i totonu o si o tatou atunuu, ona o le taua. E leai se atunuu e sili ona lotu. O tala uma a tagata o tatou Samoa e ova lotu. Ia, aisea? O le matuai manaia o tatou o le tele o fatafaitaulaga e vivii ma pese i le Atua i aso faisoo ma aso sa. Ia, o au la e fai ma sui ou te mimita lava i lenei polokalame ona o le faataua o le sao so o se tagata i totonu o Samoa, pe laitiiti pe matua, a o so o se panoa foi o auaunaga e fia. Ia, o au la le sui o Ekalesia, ia, e le tau folasia ua nofo ae malama Samoa i le taua o le sao foi o lotu i totonu o le tatou atunuu. E tele, ia, e tele lava figota e manaia ai. O le tele o Ekalesia tatou te viia, e tasi lava le Atua, ia, a o matou ia e pese i le ao ma le po e faaupu matou e nonomanu aua se taeao o Samoa. O le i ai la o le sao o Ekalesia i totonu o lenei polokalame, ia, e lagolago ai ona o le polokalame ua faataatia e le tatou Malo, aemaise lea ua tea le 60 la, ua 64 le talu ona tatou tutoatasi. E i ai foi le sao o matou i le taumafaiga o si o tatou atunuu, o le aufaipisinisi, pule alii ma faipule i nuu ma alaalafaga, maota ma laoa. Ia, a o matou foi ia matou te pese lava o le faavae lava o si o tatou atunuu e faavae le Atua i Samoa. Pei la o le matou pitolaau lea e tatalo lava mo Samoa. Ae ou te tago lava e sii le manaia o le polokalame, tusa o le amanaia. O oe ma au ua amanaia e le Atua i le taleni ma le tomai e tautua ai, ae a tatou toe nofo loa e acknowledge ma fai atu malo, malo le fai o le faiva, faafetai, ia, e o faatasi le futia ma le umele o le tatalo a matou le aufailotu, ekalesia e fia. Amuia foi tatou, a tou vaai nei i tala a turisi i inei i Samoa ma le tele o Saina ia e omai, e feitai Saina mai ma le tala a le Saina, too many churches, little factory. Ia, o le vaaiga a le Saina, a o tatou, iloa po o le mea lea o lea e manuia ai si o tatou atunuu, o le tele o falesa ma malumalu tapuai. Ia, malo, faafetai, manuia le tatou feiloaiga. Ia, Leilua. Faafetai mo lou avanoa. Ia e muamua ia ona ou faatulou atu Samoa i ou tu ma aga faa-Samoa, tupu ma tamalii, ia aemaise auauna paia a le Atua o lo o faatala i lea nuu ma lea nuu. Ia o lenei itula, ia e ao foi ona matou fai atu se faamatalaga i le Komiti ua tofia ai matou, pei ona saunoa ia le susuga i le faafeagaiga, ia ua faapena foi la matou pitolaau. Ia te au la ia, ia o lo o fai si au tamai pisinisi. Ia, atoa foi ma le sui o tinā ma tamaitai. O le mea la ou te fia tautala muamua i ai Samoa, e uiga i tamaitai. O tamaitai Samoa, o i latou ia e latou te paepaea ni mea gaogaoa. O i latou foi ia latou te faaleleia ni mea mataga. Tamaitai Samoa, e tu le tagata i lana aga, e iloa foi le tagata lona soifua mai lona aiga. E amata mai lou aiga i au tu ma au aga. E te oo mai i totonu o le fale o le faafeagaiga, ua uma ona aoao oe e lou tama ma lou tinā, seia taunuu mai i le Malo, so o se tinā faigaluega e taunuu mai i totonu o lona ofisa, ua i ai auupega e tau ai mo lana taleni. Pei la o nei ona po, tele tinā ua faaeaina. O le itupa lea, pei o aso ia i matou augatupulaga, pei sa vaai maualalo i ai lo tatou atunuu, tulou a Samoa. Leaga na ou ola mai i se aiga matitiva, se aiga le taualoa, 9 le fanau, o au e matua. E ala mai le tae o le otaota, o i le aoga, o mai o i le faatoaga, mea na na ou ola ai. Tini taunuu mai ua uma le galuega a matua, ua tuu mai, ia ua tatou o atu e talai atu. O a ni mea na e aoaoina ai, o totonu o lou aiga, o le ekalesia, o le nuu, o le itumalo, lea ua tatou vaai ai. Le matagofie o nei aso. E leai ma se tamaitai na au i le fono a le Palemene i la aso. E leai. Ma e pei e pei e sa, pei e tailo. O le tu lea malaga a tatou sa i ai na ona po. E pei e le taua tamaitai i lau au iloa leaga ua leva ona ou ola mai i le lalolagi nei. O le o lau vaavaai i ai, o lea pei ua aumai le faataua o tagata uma, lea ua matilatila ai le tu ma aga faa-Samoa i tamaitai. A lele ua ua Sui Palemia le tamaitai, a lele ua Minisita tamaitai, o Ofisa o Matagaluega taitasi, a lea ua faaulu i ai Matagaluega. O le mea lea ou te matauina, ua agai i luma le tatou atunuu. Ua faataua tagata uma. O le mea sili lea ona taua. O lau la itupa, aua o au ou te tausi aiga, ou te nofo i totonu o lou aiga, fai lau pisinisi, na ou faigaluega i le Malo, ia ua ou litaea, alu atu i tua i le aiga, taumafai si tamai pisinisi. Taumafai lava, o le loto e taumafai. E leai ni tupe na amata ai, a o le mea o le tinā atiae o lou loto e fai ai. Po o le a lou vaivai i fea o lau aoaoga, ae a tele lou loto, e mafai ona e faia mea uma. Tau atu lava, tinā, o tatou le faamoemoega o le tatou Malo. O lea ou te fai atu ai se faamatalaga i lenei itula o le aso, ia, ala mai tinā, afai o lena e te le o, e te augata e te alu i mea faatinā i le nuu, ia lou taimi lenei. Aua o le tele foi o tinā e faavaivai, e o i mea a le ekalesia, e le... A o tinā lava ia Samoa, e taulamua i mea uma. Lea ua tatou matamata i lenei vaitau, ia ua tutusa tagata uma i tu ma aga o au galuega. Ia, ua i ai teine ua felelei i le vaalele, o la aso na o tamaloloa. Ua i ai teine ua o e kamuta, fai eletise, mai le eseesega o le olaga lea ua tatou i ai. Ia e avatu faafautuaga tinā Samoa, ia ala mai. Tau ave le tatou pitolaau, auā o tatou, o e faaleleia lo tatou atunuu. O a mea e faalelelei, tinā e faalaulelei mea uma, aua o ia o le pae ma le auli. Tatou oo mai lea i tinā amanaia i lenei vaitau, ona o le a? Galue, galue ma le faamaoni. Tele o tatou tinā pei e le faataua lona tamaliiaga. Ae manatua, o oe le tinā, o le ola lea o lou aiga. So o se mea, o a mea uma i totonu o le aiga, a leai se tinā, talofa e, tatou te iloa lava i lenei vaitau, e le lelei se aiga pe a leai se tinā. O lau lea matau i ai. A o se tinā lelei, ia, o lo o tuu mai ai i tua ni tagata lelei, ni fanau lelei, o ni tamā lelei, ia, aua le atinaeina o si o tatou Malo. Ia, o lau pisinisi, o le isi lea mea taua i tinā, e tatau foi i tinā ona tatou atiae lo tatou Malo, po o le a le mea e te mafaia ona e faia i totonu o lou aiga, o lou nuu, o le ekalesia, o lou itumalo, o le atunuu, ia, oka le manaia. Tele o tatou Matagaluega lea ua ou vaai ua faauluulu i ai tinā. O le tele foi o pisinisi lea ua i ai nei, o tinā la e latou te faia. Tatou vaai i le maketi, e ese le manaia o tinā la e atiae mea taulima, o mea suisui, o a ituaiga mea eseese la e fai e tinā. Totonu foi o le atunuu, o la ua i ai tinā ua taufetuli ma tamaloloa. Ia, o au ia, e leai ni tupe. Na ou litaea atu i le Malo, na o le 2000 na aumai le PSC ia te au. Pau lena. Ia na alu atu lea o si au tamai faamanuiaga every fortnight. Ia ou te matau atu. Aua tou te talie nei pe a ou tau atua lou totogi lea e maua i tai lua vaiaso o lau litaea. Sa ou taumafai. Mea lena na fai ai lau pisinisi. Ou ala atu, ou matamata atu, oka, mea o le palagi lea e gasolo mai a tatou. A e ai se manatu, o le a ou alu e fai le pisinisi, aua e manaia le matafaga. Aua o le mea lea e fiafia i ai palagi. Sa ou taumafai, amata mai le fale e tasi, lua, tolu, ia ou te le gugutu atu Samoa. A o le mea o le tinā atiae, pe le lava lau aoaoga, pe leai ni au tupe e mafai ona e faia pe a tele lou loto. O mea lea ou te faufautua atu ai tinā, tinā Samoa, ia ala mai. O a ni mea o faaletonu o le tatou Malo, ia, o oe lava tinā e faalauleleia. Ua tele le gaosa lea ua tutupu mai nei i mea o telefoni. Talofa e. Ia ua leai se faaaloalo o ni ma, o ni fanau i matua, ua leai ni faaaloalo o tama i teine, ua faapena fanau i matua. Ona o le a? Ua tele le tusitala foi e eseese o le lalolagi lea tou te iloa ou te le tau atua. Ae o le tinā lelei lava ia, faaali mea moni. Tinā, o le tatou Malo lea e manaomia le mea amiotonu. O a ni mea e te vaai e faaletonu i totonu o lou aiga, aumai i luma. Totonu o le ekalesia, aumai i luma. O le nuu faapena. O oe e te taulamua i mea moni ma le mea tonu. O lou lea iloa i ai. Na ou nofo i totonu o lou nuu i Savaii, e ese le manaia. Taimi muamua ou te le fiafia e alu i ni fono i ni tamaloloa, aua pei ou te manao au le fafine. Mea nei, ua ou alu atu, o oka le manaia o lou talatalanoa i mea o lou nuu, o lou aiga, o lou atunuu. Ua e iloa le isi vaega e te le i iloa mai o e faigaluega. O le mea lea ou te faufautua atu ai tinā, tinā laiti, tinā matutua, tinā ua litaea, ala mai, tatou galulue. O le Malo lea ua tatou i ai, ia, talofa e, ia tatou te iloa lava tulaga lea ua i ai nei, faaupuga, o a mea uma, Tatou o tinā, faalauleleia mea uma. Samoa, o le atunuu e sili ona faaaloalo. Aua lenei taimi, talofa e. Ta te vaai ma le faanoanoa pe a ta vaai atu i luga o upega tafailagi. E matautia le mea lea ua tatou i ai. Ua leai se tu ma ni aga faa-Samoa. Ua matuai le iloa po o le a le mea lea tatou te i ai. A o le apoapoaiga faatina, tina, o oe lava le autu. O oe le faalauleleia o mea uma, amata mai le aiga, o lou nuu, faaaualuma, o le faakomiti, o mea uma na e ave i ai lau talai. E le gata i lena, ia o lou itumalo. Tele o tina la ua Taitaifono i itumalo. E a, e le manaia la lena, tatou te alu ai i le tausaga fou lenei, tatou galulue faatasi. Ia o le faamatalaga lea ma le paia ma le mamalu o le atunuu o lo o faalogologo mai, aemaise le Komiti mamalu, vaeatu le afio o le Epikopo a le Ekalesia Malosi Katoliko Mosese. Faafetai. Ia, faafetai mo nei feiloaiga. Faafetai i le Afioga i le Taitaifono ma le mamalu o le au Minisita. Feiloai fiafia i lenei taeao se i talatala atu foi le uiga o lenei Komiti ma le fuafuaga fai a le Malo. Ia, ua tofia mai ita ona o tulaga tau i le tatou tupuaga mai tatou ma alii ma faipule. Ioe. Ou te talitonu lou tagata o i le tulaga o lo o maopoopo ai le tatou tu ma le aganuu a Samoa, pulega i alii ma faipule. Tautino atu. Ou te talitonu ana leai alii ma faipule i le tulaga faafilemuga o le nuu ma tulaga uma pulega ia, e le faapenei se filemu o Samoa ma le tulaga aoao atu o e ua mua i malae faasolo atu i taulelea ma tulaga uma ia i le saola o tatou alaalafaga ma tulaga pulega faalii ma faipule. Ioe, Samoa o lo o faafofoga mai o i o lo o mau ai le toomaga ma le toa o le tatou atunuu, tulaga o alii ma faipule, pulega alaalafaga, atoa ai foi ma le pei ona saunoa ai le Ilue, tulaga i tamaitai, tulaga uma. Aua o pulega lelei foi a tatou o nei foi vaitaimi o fau saoasaoa ia le tatou atunuu ma pei o faaleaga tatou i mea mai fafo, fesootaiga ma mea uma. A o Samoa latou o se nuu, o se atunuu na tupuga mai i le faaaloalo, ae o i e faamamalu ai pulega a alii ma faipule. Ia tatou toe tuutuu atu lena i tapuaiga ma tulaga faapea, na tausi mai lava le atunuu nei ma faaaloalogia mea uma e ave agai ina ua tatou maua le tatou talitonuga i le Atua, auala mai i talaiga. O lo o nofo lelei ai Samoa i tulaga uma. E ui ina ua saosao mai le faaleagaga o tatou, ua oo mai nei tulaga i mea o aisa ma fualaau faasaina, ae ou te talitonu ana le talitali mai le atunuu lea o tatou i nuu ma alaalafaga i le tau faalaloga o le tulaga lea, se manu mamao ae se faaletonu e i ai tatou. Ioe, o se sao lea e tautala atu ma le faaaloalo, le valaaulia lenei, faafetai tele i le faaaloalo ua aumai ai ita e fai atu sata faamatalaga i le tulaga lea. Pulega a alii ma faipule i alaalafaga uma ma le tatou atunuu atoa, o i o lo o toomaga i lenei vaitau o le leaga lea ua i ai tatou saosao mai fafo ua tatou le tau talitalia tulaga ia. Ia, o se tala atu lea i le tatou feiloaiga i lenei taeao ma le tou afioga i le Minisita, faafetai mo le avanoa. Ia, ua saausi le saunoaga a le tatou Komiti, saunoa le Afioga i le Arkiepikopo, saunoa foi le Ilua ma faapena foi ona saunoa Papalii. Pau lava le agaga taua o le agaga o le Komiti, ona o lea sa i ai le tulaga i le faasalalau faalauaitele i le atunuu i le 4 vaiaso talu ai ma ua tapunia. Excuse me. Lea foi la ua i ai le fuafuaga a le Komiti e toe faaopoopo le isi 2 vaiaso e amata atu i le vaiaso lenei ma le faaiuga o le vaiaso fou. Ia, e toe tapa ai ni tulaga i le talosagaina o vaega mo le iloiloina a le Komiti. I lalo ai o le Tulafono e 13 pine taualoa a Samoa, 13 le aofai o pine eseese uma, ma i lalo o faailoga taualoa ia ma pine taualoa a Samoa i lalo o le Tulafono, e eseese uma ona vaega eseese ma ona vala po o ona categories e faatulaga mai ai, kai pei o le Grand Order of Samoa, po o le Poloaiga Tutasi a Samoa, o le Chief Order of Samoa, po o le Poloaiga Sili a Samoa, o le Order of Samoa, po o le Poloaiga a Samoa, ia e faapena foi ma le Companion of the Order of Samoa, po o le Poloaiga Faa Taua a Samoa, ia ma faagasolosolo mai ai i lalo, ia i le tulaga i mo mea o pine foi e maua ona o le toa, ia po o le Malietoa Cross, o le Samoa Cross, Head of States Medal of Valor, ia e faapena foi ma le Samoa Medal of Honor, po o le pine taualoa a Samoa. O faailoga eseese la ia o lo o i lalo o le Tulafono, e agavaa i ai so o se vaega e pei ona saunoa ia le tatou Komiti, tulaga i tomai faapitoa, faafomai, faainisinia, faakamuta, ia faafaiaoga, ia e faapena foi i isi faatufugaga eseese e tai pei o i latou tausiaiga, o le aufaipisinisi, faapea foi ia i latou ni wali i taaloga, faagatama eseese, e le gata i le atunuu, a o i latou ua iloa ai Samoa i atunuu i fafo. Ia, e faapea foi i tulaga faatausiaiga, i le 2023 sa faaeaina atu ai le pine taualoa i se tasi o tamaitai loga o lana matafaioi o le matuauu. Ia, o ia e sa feagai ma le faiga o falelalaga i totonu o le atunuu. Lona uiga, e pei ona saunoa ia le tama taitai o le Ekalesia, ma le ilua foi ma Pali, e le faapitoa le silasila a le Malo i na o se matata pe na o se faatufugaga po o se faiva. E lautele, a o le agaga atoa, o le tautua ua niuali, ma ua faapena ona iloga i totonu o le atunuu e le gata i le totonu i le tatou lotoifale, ae faapena foi i le va i fafo. Ia, o se toe faapupulaina lea o le faatauaina o lenei Komiti ma le galuega a le tatou afioga nei o le a faatino. E i ai le faamoemoe e faaeaina atu pine taualoa a le tatou Malo i le aso 2 o Iuni. E fai le tuuina ae o le tagavai i le sauniga aloaia faale-Malo i le aso 1 o Iuni, e pau i le aso Gafua. A o le aso 2, o le aso 2 foi lea o Iuni, e faatino ai le sauniga tele lea a le tatou Malo i taimi o le nuu. Ia, o se tasi o vaega o le polokalame o le tutoatasi, ia, o le a faaeaina atu ai pine taualoa ia i latou o le a filifilia. O le galuega la ia a le Komiti, na ona vaavaai ma iloilo ma filifili, ma fai le latou fautuaga i le Kapeneta, o i ina ia e sau ai ia le faaiuga o le filifiliga mo i latou o le a faapena ona agavaa ma faaeaina atu i ai pine taualoa a le tatou Malo. Ia, lafo atu ia i le paia o le au tusitala, pe i ai ni vaega e fia fesiligia, ia, taumafai foi ia le Komiti nei e taumafai e tali atu. Ia, faafetai lava i a outou afioga aemaise foi lau Afioga i le Taitaifono ma lou auvaa i lenei foi vaega o le aso. Ia mo folasaga matagofie, pau lava ia lau fesili tomua i le tulaga o le tuliloaina o le mataupu lea lau Afioga i le Taitaifono. Aua lea faapea sa tapunia muamua ia le avanoa pe fia e oo mai i le taimi nei, pe fia se aofai o talosaga ua toai taunuu, ae vaega lona lua o lau fesili faamolemole po o le a se umi o le a expect e faagasolo ai ia le filifiliga a la outou Komiti faamolemole. Ina ua tapuni ia tapunia ia le tulaga aua e masina atoa sa faasalalau faalauaitele i le atunuu. E na o le 10, na o le 11 applications na tuuina mai. ia, mai le atunuu atoa. Ia, a o le agaga o le Komiti i le mea lea ua toe finagalo ai le Komiti ina ia toe tapa tasi lava le finagalo o le atunuu mo le isi 2 vaiaso, e amata i le vaiaso nei ma le vaiaso fou. Ia, ina ia o le silasila a le Komiti, ia ua outou silasila mai, ia, e fai lava si maualuga o le Komiti e le gata i tupu ma tamalii, ia a o lea foi e afio atu le Afioga i le Akia Pikipo ma o matou tagata. O le agaga o le Komiti ia lava le ia suafa e fai ai le latou filifiliga ma iloilo. Lea la e i ai le fuafuaga e by mid April ua ave le fautuaga a le Komiti i le Afioga i le Palemia ma le Kapeneta. Ia ona faatino ai lea aua e tele ia o le galuega e fai i tua, e sue uma ia faamaumauga o le tautua ma faamaonia foi tautua ia i vaega eseese uma lava e mafai ona faatino ai, ia, ina ia mapo lelei fautuaga a le paia o le Komiti mo le silasila a le Palemia ma le Kapeneta. E i ai la le fuafuaga by May, ua seki uma le polokalame a le Komiti mo le faatinoina o le sauniga lea e tau o le sauniga aloaia mo le tuuina atu, faaeaina atu o pine taualoa ma faailoga. Malo saunoa lau Afioga i le Taitaifono, faamalo atu foi le soifua i le mamalu o lau auvaa. O lau fesili faamolemole lau Afioga lea na e taua le 2023 na le le foi le sauniga faapitoa mulimuli lava faapenei sa faia mo le atunuu. Afai la ia e le toe aafia i latou ia sa faamanuiaina i le 2023, aemaise pe mafai ona e saunoa po o le a le pe i ai se tausaga tapulaa, aua e i ai nisi fanau ia po o le 50 tausaga talu ai, ia ua tautua foi mo le tatou atunuu ua iloga uma foi. Pe mafai ona e faamalamalama manino po o a ia aiaiga ma vaega taua e agavaa ai le tagata e alu i luga ma mafai ona maua le avanoa, le faamanuiaga lea faamolemole. Ioe, e le a faapea sa faaeaina pe faapena ona faaeaina atu i ai pine taualoa i se tamalii po o se isi, e le toe faaeaina la i ai tusa o lea ua award i lalo o le Tulafono. Ae mo tulaga i tausaga, ia lea ua saunoa manino le tatou Komiti, e silasila foi i le tulaga aua e i ai i latou e matua maualuga lava le tautua a o la e talavou. Ia, mo faataitaiga o i latou ua niuali i tulaga tau taaloga. E matua maoae lava ia le mea ua oo i ai le tautua a nisi o tama fanau a le atunuu, a o la e faatoa tai 30 tausaga. Ia, lona uiga, ia, o le tasi lena galuega a le Komiti, e le o i ai se tulaga foi lele pei o le agaga i lalo uma o medals nei, e le o faapea mai, you gotta be an 80 year old in order to qualify. E leai se mea faapena. Ae o le agaga lava ia o le a le tautua ua niuali, o le a le tautua ua matua sii maualuga ai, e le gata i le tamaoaiga, o le nofo fealofagiga o nuu, o le tautua i le Ekalesia, o i ina. But e le o i ai se age limit. Ae e i ai foi lava le filitagaga a le Komiti. E i ai foi le isi ituaiga mea foi o lo o tele taeao. Ia, o i ina la e taoto ai le filitagaga a le Komiti ia i vaega faapena. Malo. Lau Afioga, o le isi ou fesili, afai e le talosaga mai, aemaise lava i latou taaalo, afai e le talosaga mai, o le a la le fuafuaga a le tou Komiti? O lo o i le Komiti nei ma le Kapeneta foi ia le tulaga foi lele o le silasila ia i latou e a foi e tatau ma ono mea i ai. O lea foi le upu a le Tusi Paia, e faasao mai au Epikopo, e tatau le telo i le telo, e tatau le faaaloalo i e tatau i ai le faaaloalo. O lona uiga o lena mea, e silasila le Malo ma le Kapeneta ia i latou e tatau i ai le faaaloalo. E le o taofia la i lalo o le Tulafono. E i ai le mea malie, e le o se mea malie, ae pei ona o le tulaga o le tatou atunuu, i le upu foi lea e fai i le tuli. O le a le matou le fai atua le upu lea, lea tou te silafia. Ae o le tauagaugata ia o le finagalo o le atunuu i le mea lea, o le a nominate mai e oe ia oe lava. E tauagaugata tele ona o le tatou tu ma le aga faa-Samoa. Ae o lo o i le Malo, i le Komiti ma le Kapeneta ia le mafai e mafai ai ona latou tofia ma latou faapea mai, ia o Pai lea ua matua niuali lana tautua, o se tasi o fauvaa sili, Ia po o se tasi o kapekeni vaa ua matua iloga lana tautua. Ia, ona tilotilo loa lea i vaega faapena. O le a se numera e tagai i ai le latou Komiti? Pe i ai se numera faatapulaa aua o lea e taua e 11, ae saunoa foi e tatau ona lava tagata e fai ai le filifiliga. E i ai se numera faatapulaa faamolemole? O le 2023, e 17 i latou na faamanuiaina. Masalo po o applications po o se mea o le 20 i le 30. O lea la e tilotilo i ai le Komiti e le o i ai se tulaga foi lale i se number e faapea mai e tatau na ona 10 i latou e aua. E le o faapea mai foi le Tulafono faapena. Ae i ai aiaiga i lalo o le Tulafono i so o se taimi e tatau na ona 7 tagata e tatau ona award. Ia, e mulimulitai lava le Komiti i aiaiga o le Tulafono e faatino le latou galuega ma le fautuaga i le Malo. Talofa atu le Komiti, ia, fia fesiligia le tulaga lea, pe tatala le avanoa i tagatanuu o Samoa o lo o aumau i atunuu i fafo, pe na o tagata lava o lo o aumau i nei Samoa e agavaa i le sailiga o faailoga taualoa. Faamolemole. O le requirement, afai lava o oe o se tagatanuu Samoa, e mafai lava ona i ai le iloiloga. Lau fai atua se faataitaiga, e le nofo i nei Joseph Parker. A sa award e le Malo i le 2017, ona o le taimi lena ua siamupini le tamaloa i le lalolagi. At a very young age, I think he was only 25, 26. Ia, ae le nofo i nei. Ia faapena foi ma isi tamalii, sa o lea e, ona o la e faatagaga i lalo o le Tulafono, as long as you are a Samoan citizen. Ia, saunoa, saunoa. Leai o le ma, ma e faalua uma saunoaga a le Taitaifono. Ua lua matou fono before today. O le manaia ia e aumai ia le mea e faitau ma silasila i ai le Komiti. Ua taoto lava se ala e oo o le upu lava pe a taaofai, o le tautua ua matavela. O le tautua e afuligi ma afutoto, ia ma le upu palagi lea e faaaoga e le loomatua o le matou nuu, ua extraordinary lana service. E pei lava o le agava lena matou faitau, aua o matou nei, 1, 2, 3, matou ia na o le fofoga faapipii e omai e faafomu ai le Komiti. A o vae ma lima o nei, o i nei lava le Ofisa o le Palemia. Leai e fai atu ai, ou te le o faaleagaina le matou toatolu lea o lea ou te taumafai e sii i luga matou. Ae tilotilo atu, ua taoto lava se ala e oo i le faamoemoe o Samoa, lea ua 64 tausaga. O le manaia ia o lea mea, ae lua ituaiga tagata e mo Samoa. O le tagata e ma pei ona saunoa le Taitaifono. Ia, a o isi la tagata tatau ona ota sau e aumai se tagata ua ta iloa. Everybody here is qualified. E te sau e aumai se isi e te, la e te silafia e toe afe lava tutu sau. Aua e pei ona saunoa, e leai lava ma se isi e sau aumai lona igoa i totonu. Someone else has to do that for you. Pau lava le mea o i la e tuli ai nei au e le Komiti, o matou nei le aufailotu, ua uma ona matamata uma i tagata ua maua. Ou te le au, o matou failotu, o lea ua maua matou faailoga taualoa, o le taimi e te faifeau ai ua ave lau susuga, ave lau afioga. Toai sii lava matou e Samoa tuu i luga o le mauga ma luga atu o le faalo lea. Ua lava na faailoga taualoa for me. Oka le faaeaea a le atunuu la ua ave a matou. Ae ala ona ou fiafia i le polokalame, o le moaga loaloa, everybody, po o le fesili a si ou tuafafine lea, so o se Samoa tagoto pei ona saunoa, tatala i ai, tusa o le amanaia. O le upu lena ua ala ona vevesi le lalolagi, o le le amanaia o le isi o le isi. A o mea nei, it's an honorary award for the service. O au ia matua ou fiafia i le mea lea, Samoa, se omai e aumai tou tagata na e lalafi i maota ma laoa e tatau ona ave i ai le faaeaea a si o tatou atunuu. Vaai le manaia, tagata la e tautua i totonu o maota ma laoa, taaloga. Ia, a o le mea lea e alu alu foi lava tele atu matou ia le aufailotu, but for me, we already have our award. Ua tauai uma mai e matou mea lelei e Samoa. So o se mea lava a ta alu i se maliu o se faaipoipoga sau ma ta pusa apa, ua lava na faailoga tauoloa. Ae Samoa omai e aumai nai tagata na e le o iloa atu. aemaise le aufaifaatoaga i, ia tulou, ia ua lava lea, ua ou tautala soo foi. Ma le faaaloalo tele lava. Ia, pe i ai se isi fesili ae. Ia, saunoa. Soifua manuia foi i a outou afioga i lenei taeao. Ia, ou te manatu o lau fesili pe se faatupu manatu. Manaia le sini autu o le tautua ua niuali, ia, po o le tautua matavela. Ae na ona tuu atu lava o le fesili i outou autafa outou afioga, faafefea ituaiga tautua niuali foi lea na i ai ni nai vaega foi ia na vaemanua ai po o le, o le sao lea o lea upu. Foi lea na faaletonu ai lava le tautua. E le o se tasi lea o vaega e silasila i ai la outou laulau ma le faaaloalo lava, faafetai. Malo faafetai. Ia, e sao lava, aua o le upu masani lava e poto le tautai ae le atoa ia i'a e liu o lona vaa. Faapena foi tatou. O lo o i le, o lo o taoto i lalo o vaega o le Tulafono ia tulaga tonu ia e te saunoa ai. Ma e silasila foi i ai le Komiti i le iloiloga. O le ala lea e pei ona saunoa ia Leapekepo, e le faigofie le latou galuega i le matou galuega. Leaga e iloilo uma, ia, pe a o a ni lapelapea, ae pe o nga lapelapea na toe afaina ai le, ia le tautua i le atunuu, ia ma faaletonu ai. Ia, o vaega la na e taoto pea i le latou, i le iloiloga a le matou Komiti, ia ma ave ai foi se tautua. A o lalo o le Tulafono, a faapea sa award seve i le 2023, ae te i ua oo i se tausaga o lumanai ae ae toe faaletonu i se mea tuga, e mafai ona revoke le pine. E revoke le pine e pei ona i ai, ia, e i lalo foi la le Komiti le fautuaga e ave i luga. E i ai lava la se isi o revoke, lona uiga we can safely say na matua sao lelei iloiloga a Komiti sa faia le galuega lenei. Tasi le talosaga muamua mai a le filifilia, e mafai ona toe talosaga mai foi i le taimi lenei? Ia, e mafai. E le o i ai se papuipui i le Tulafono e faapea mai ai e le mafai. You can always reapply. Ia na reconsider foi lea e le Komiti, ia ma toe ave i luga le, ia le fautuaga. O lau fesili se tinā lea faamolemole. O le ilua. Faamalulu atu le maua lou suafa. O le a sou finagalo e te manao ia toatele tinā e talosaga mai pei ona i ai lau folasaga malie, o le lui lea mo tinā. O lo o i ai se tulaga fea e te manao e toatele tinā e talosaga mai ina ia maua avanoa nei ma faailoga taualoa mai le Malo? Manaia tele le fesili, oka, ia a o le mea lena ou te manao ai, ia na o tinā tinā e maua pine tauoloa, pe a i ai tinā lelei ma le ma le ma le tautaua i le atunuu, o la e fai le galuega lelei i le nuu, o la e fai le galuega lelei i le ekalesia, o le atunuu, o le Malo, ia vaai. Ia o le a mea o le a le oka le manaia pe a tele mai ni tinā. Tinā, ia lena. Faafetai lava i a outou afioga. O lau fesili faamolemole o lea sa taua foi e le susuga i le Akiepikopo foi le tulaga foi lea o talosaga o lea foi ua silasila i ai le Komiti. Pe mafai ona tuuina mai se ata faataitai foi lea, ia po o ai lea ua toatele i ai latou ua tuuina atu ia tusi talosaga faamolemole. A manatu o le a le mafai ona faailoa vaega taua ia, ona o lea e faagasolo le process. Ia, ae e eseese uma vaega ua maua mai. Ae o le a le mafai ona faailoa, ia, e puipui foi le Komiti i lana galuega o lo o lea faatoa faatino le tatou galuega. Lau Afioga faamolemole ina i sese ia le mafaufau i le tulaga o le tatou polokalame. O lea foi e tatala le avanoa mo fanau foi e manatu o latou tuaa ua maliliu ae na fai lo latou sao i le atunuu. Talosaga ina ia maua e i latou pe tauaaoina ia latou. Ma le isi au fesili faamolemole, aua o lea e matau atu o le tausaga 2023 lea na gata ai ia le, o le a ia le tausaga, le taimi po o le how often e tatau ona tupu ia le tulaga lea i le tatou atunuu faamolemole. O le a ou tali muamua atu i lau fesili muamua. E i totonu o le Tulafono e i ai Posthumous Awards. po o faailoga e tuuina atu ia i latou ua faailagi le folauga. O lo o i ai lava ia le allowance na i totonu o le Tulafono, ia e iloilo ai e le Komiti i latou ua faailagi le folauga, ia ma ave i le Kapeneta i lalo o le category lea o Posthumous Awards. O le regularity o le tatou galuega, e tai 2 tausaga ma faatino. Lea la sa faatino i le 2023, 2024, 2025, lea la e i ai le faamoemoe e faatino i le tausaga nei. Lau Afioga ma le paia o le Komiti, ua maea atu a matou fesili. Saunoa ia oe tama e faaiu le tatou polokalame. Saunoa ia. Ia, faafetai lau Afioga i le Taitaifono. Faafetai foi i le tatou feiloaiga, ia aua e avea lava le sui o le media e fai ma sootaga ma Samoa. Ia, Samoa malo, malo le tou tapuaiga. Ia, o le faiva lava o le matou Komiti e ala ona matou fiafia ua tofia matou i le Komiti, ua matou iloa ai le amanaia e le Malo o latou e matavela le latou auaunaga aua le tatou atunuu i le aluga i luma. Ia vaai la le manaia o lea e atoa uma itutino o Samoa, sau lava e o e tausinuu i alii ma faipule, maota ma laoa, tina ma tamaitai, le aufaipisinisi, ia e soosootauau ma le tatou Kapeneta ma le Malo, Maota Fono o Samoa. Ia, o le mea fau faatasi. E leai se sao e atoa na o le Atua e atoa ai le tatou taumafaiga. A o le manaia o le faataotoga e le Ofisa o le mea, ia aapa atu po o ai lava o Samoa la e matautia, ae ala nei ona fai le tatou feiloaiga i lenei taeao, e tuitui atu i faitotoa i mauga ma laoa, a i ai se isi e te silafia, aumai e present le suafa o na tagata e amanaia. O Samoa, e leai se atunuu pei ona taua foi i lenei taeao e malosi le faaaloalo, ae malosi le faaaloalo ona ui amanaia le taua ia o le amanaia o le uso a tagata. Ia pei o le auga lena ma le anava o le polokalame lea a si o tatou Malo o lea e ave le mea lea. Ia, a i ai foi se agaga o le matou Komiti ua sasi, faamagalo i matou. E poto lava le tautai ae sela atu i le ama i le isi taimi. Ia ma te faamagalo foi i tou fesili faigata ia na fai mai. Ae malo faafetai o le a faauma le tatou mataupu i sina tamai tatalo lava. Tama ma le Alo ma le Agaga Paia, le Atua, lele ua taunuu i siui le matou aiga fesilafai, aiga feiloai a i matou lenei taeao. E soalaupule lava mea e lelei ai la matou auaunaga, aua Samoa nei ma Samoa a taeao. Faapaia le au tusitala ma le media a Samoa, aua o latou e maua ai le fesootaiga lelei, le va o le atunuu, ia ma i matou nei. Ia, faafetai le Atua, faapaia i matou taitoatasi, ia matou toaga i la matou auaunaga, ia tautua e foi pea le viiga i lau afio, faapaia i matou uma i lenei malu, foi atu i aiga, nuu ma alaalafaga, matou te o ma lo matou iloa, e te alofa mutimutivale mo i matou uma. Lou lava suafa, le Tama, le Alo ma le Agaga Paia.